hampha kasa tun hi. Hi. Pathen in hi pa hoitah kahon pea. Tuna man hauna sakin hi Pathen in hon laksah a. Pathen min kaphat a. Tun hi khovel a hi Pathen in gam achemsa. Hi Pathen in khovel a eite sih chang a gam hon chemsa mun a um ta hi a. Khebaite khut tang thei lou te um nom louna mun. Tua Pathen kiang a um ta hi a. Ama wheelchair a le kitol non ngai lou. Tua Pathen kiang a. Nuamsa um ta hi, Pathen min kaphat thak thak a, amen. Toupa hin kinga in, Toupa muang peh u le, ima ban diu Toupa non pi tou din kaging ta. Tun le, jenin, ZC chairman pa non gen ma bangin hi. I, maban in kapa bangchi khun a kivui di, bangchi khun a ichi di chi hi, ken le bangma kagen thei kei a. Himahle kapa tungton in hi, bang hiam khat bek, igam in a min hamphat peh le chi, kadei mama jeh a, hichi tuka thohna thon lou din kadei a. Huaijeh in ken kapa luang, kapa tungtang hi, denin ZC chairman pa non gen ma bang, amau ti dan dan, jui dingin kape khia a. Ati tan tan u ngak di chi le le kaman a. Himahle katopna dingin, hun sot kon jang non kit e, katopna dingin hi, kapa hichi tan a thuak a, hichi tan a khovel a. Haksa tah a dampi hi, bang hiam hon tutpi un lan hiu tuten. Himahle mimal khat le ni hamphatna dingin kapa luang hon jatsak kei un chi hi kon ngen ahi. Hamphatna. Igam, ina ba di ba hi kapa, mipi a na kipe khia hi. Mipi lak ba hin kapa kon pe khia. Ihai tan kon gen ding a, kakipak Toupa, kon muang ahi, Toupa kon muang. Kathomna dingin. I, nun muang in.